מארגן. ס'האלט מיר למד בית עמוד בית אין די bottom. איך האב נאר געוואלט עפעס איבערזאגן אויף למד בית עמוד בית אויבן. אונז געהאט נעכטן א גמרא, גמרא געזאגט אזוי, רבי חנינא האט געזאגט, בואו ונצא לקראת כלה מלכתא, אבער רבי חנינא איז די היתר צו לויפן ערב שבת, מען דארף זיין א pressure ערב שבת ווייל ער פלעגט לויפן. גמרא האט געזאגט וואס איז די לויפעריי? ס'איז אזא ענין פון מכבד זיין די מלך צו לויפן. רבי ינאי ווידער האט די גמרא געזאגט פלעגט זיצן און ווארטן, זיין אנגעטון, נו אונז זעמער מער פון די רבי חנינא אידן, אבער רבי ינאי פלעגט זיצן און זיין ready און ווארטן פאר די מלך זאל אנקומען, שטייט אין רמב ם אזא לשון אז מען דארף זיצן און ווארטן אזוי ווי מען האט אזא meeting מיט די מלך. so די מהרשא זאגט וואס גייט דא פאר, איז ער מסביר אזוי, שבת איז דא א גמרא אין עבודה זרה, כ'מיין ס'איז אין עבודה זרה, אז יעדן טאג האט א פארטנער, זונטאג האט מאנטאג, דינסטאג האט מיטוואך, דאנערשטאג האט פרייטאג, שבת בלייבט odd. שבת איז געגאנגען צו די אייבערשטער, ער האט נישט קיין פארטנער. די אייבערשטער האט געזאגט okay איך וועל דיר געבן א פארטנער. אידן זענען אויך odd, זיי זענען נישט included אין אלע אנדערע פעלקער, זיי וועלן זיין דיין פארטנער. so שבת איז די צייט ווען א איד מיט שבת האבן כאילו חתונה. so פאר שבת איז די חופה, מען גייט אריין אין שבת. אזוי זאגט די מהרש"א. so רבי חנינא האט געהאלטן אזוי ווי א חתן גייט צו די כלה צו די חופה, פלעגט ער גיין צום שבת, זיך יאגן צום שבת. רבי ינאי איז געווען מער, נאך די, וואס געשעט נאך די חתונה? די כלה קומט אהיים צום חתן. so ער פלעגט זיצן און ווארטן. דאס איז די צוויי concepts. וועגן דעם האט ער געזאגט בואי כלה בואי כלה. okay. אונז האבן געהאט נעכטן א שמועס אזוי. ווען א מענטש הרג'עט איינעם במזיד, איז מיתה. וואס טוט זיך א מענטש הרג'עט איינעם בשוגג? בשוגג מיינט ער האט נישט אינזין געהאט, האט אים נישט געוואלט הרג'ענען. איז די הלכה איז, אין די תורה שטייט, איך געב אים א option צו גיין אין גלות. אויב זיין family member וועט אים קומען הרג'ענען איז ער פטור, אבער אונז דארף מען אים protect ן, גייט ער אין א sanctuary city וואס הייסט ערי מקלט און גייט גלות. so אונז האבן גערעדט נעכטן פון אזא case, א מענטש האט א shop, און אזוי איז די ברייתא געווען, א מענטש קומט אריין אין זיין shop אן רשות, so איך האק האלץ אין מיין shop, א מענטש walk ט אריין אן רשות, ער ווערט גע damage ט, ער שטארבט, די הלכה איז מ'איז פטור. אבער אויב איך זאג, ער ring ט די bell און איך זאג אים come in, קום אריין, די הלכה איז אז ער איז חייב, אזוי געשטאנען. איז געקומען רבי יוסי בר חנינא און געזאגט חייב מיינט נישט מען איז חייב אין גלות, ניין, מען דארף נישט גיין אין גלות, מען איז נאר חייב אין צו באצאלן די payment אויב מען האט געמאכט damage אין א case איז ער נישט געשטארבן, אבער גלות, אפילו איך האב אים געלאזט אריינקומען, בין איך נישט חייב קיין גלות, פארוואס? דאס איז געווען די נעכטיגע גמרא, פארוואס? האט מען אונז געזאגט אזוי, אין די פסוק פון די תורה פארציילט פון א שוגג גיין אין גלות, רעדט די תורה פון א וואלד, זאגט רבי יוסי בר חנינא א וואלד, דו מעגסט זיין דארטן, איך מעג זיין דארטן, מה שאין כן ווען דו לאזט יענעם אריין, און ווען ס'איז דיין property, איז עס נישט דומה ממש צו א וואלד, און ממילא קומט נישט אריין די case פון גלות. דאס איז געווען די נעכטיגע הלכה, רבא האט זיך געקריגט, מען האט אפגעפרעגט רבא, whatever. ווא? ניין. רבא האט געזאגט מ'איז פטור וועגן ס'העלפט נישט קיין גלות ווייל עס הארבער ווייל אז א שוגג קרוב למזיד, און מען האט אפגעפרעגט די concept פון שוגג קרוב למזיד. דאס איז געווען רבא אדער רבה. רבי יוסי בר חנינא האט זיך געקריגט און ער האט געזאגט ווייסט פארוואס מען איז פטור? ווייל ער איז נישט מחיוב קיין גלות. מען איז נאר מחיוב גלות ווען ס'איז א setup אזוי ווי וואלד, ווען ס'איז נישט מיינס, ס'איז נישט דיינס. ס'דארף זיין דומה צו די setup פון די וואלד. דאס איז געווען די אנפאנג נעכטן פון דא פון רבי יוסי בר חנינא. so יעצט גייען מיר אונז האבן נאך א וועג ווי די גמרא זאגט רבי יוסי בר חנינא אויף די רישא, רב פפא משמיה דרבא מתני לה ארישא, ס'טייטש די פטור, די exception אז ביסט נישט מחיוב גלות אין א געוויסע scenario ווייל ס'איז נישט דומה צו די וואלד, זאגט ער עס אויף די רישא. ס'טייטש, הנכנס לחנותו של נגר, איך האלט ל' בית עמוד בית, פאר שורות פון אונטן, בערך צען שורות. רב פפא משמיה דרבא זאגט אזוי, שטייט אין די ברייתא הנכנס לחנותו של נגר איינער גייט אריין אין די הויז אין די אין די store פון א נגר שלא ברשות וניתזה לו בקעת און ער געט אין די shop ס'געט א פליר א האלץ וטפחה לו על פניו ומת פטור איז מען פטור אויף דעם ארויף אין די case נישט ווען כ'האב אים אריינגעלאזט ברשות כ'האב אים נישט אריינגעלאזט איך טו מיך מיינס אין מיין shop קומט אריין א מענטש דארטן איז די הלכה אז מ'איז פטור. זאגט רבי יוסי בר חנינא, ווייסט מיינט פטור? חייב בארבע דברים, לו יצוייר וועסטו מאכן damage און נישט שטארבן וועסטו דארפן באצאלן, אבער פטור מיינט פטור פון גלות. פארוואס? ווייל די case איז נישט דומה צו די וואלד. so מאן דמתני לה אסיפא, דער וואס זאגט אז איך בין פטור פון גלות ווען איך האב אים אריינגעלאזט, יעצט ס'וואלט געווען אסאך מער סברה צו זאגן ווען איך לאז אים אריין אז איך בין מחיוב מיט גלות, ווייל אז דו לאזט אריין איינעם, דו זאגסט אים פאר איינעם come in, און נאכדעם איז ער געווארן גע damage ט, דו האסט געדארפט watch ן. און ס'איז אסאך מער דומה צו די קעיס פון די וואנט. סאו מאן דמתני לה אסיפא כל שכן ארישא, דער וואס זאגט אויף די קעיס פון כ'האב אים אריינגעלאזט בין איך פטור פון גלות איז זיכער אין א קעיס ווען כ'האב אים נישט אריינגעלאזט נאר הי וואלקס אין אן מי. מאן דמתני לה ארישא, דער וואס זאגט נאר אויף די קעיס וואס ער וואקט אריין אן רשות בין איך פטור פון גלות, קען זיין אבל אסיפא העט ער לערנען כיוון דברשות חייב בגלות. אקעי, דאס איז יענע ברייתא. יעצט, גמרא גייט פרעגן אויף דעם א קשיא פון א נייע ברייתא, מי חייב בגלות? דו זאגסט יעצט אז ווען א מענטש וואקט אריין ברשות איז מען חייב בגלות. והתניא, הנכנס לחנותו של נפח. די ברייתא רעדט א scenario א מענטש וואקט אריין אין א shop פון א welder, ער וואקט אריין, וניתצו ניצוצות וטבחו לו על פניו ומת, ער איז נישט געגאנגען די protection shield, און יענער מענטש וואס האט אריינגעוואקט, און ס'פליעט א spark אין זיין פנים און ער שטארבט. די הלכה איז אז די welder איז פטור פון גלות. אפילו נכנס ברשות שטייט אין די ברייתא. אפילו די welder האט געזאגט אויף די אינטערקאם come in, קום אריין, so איך האב אים, איך בין די host, איך האב אים אריינגעלאזט, מיט דעם אלעם איז ער פטור פון גלות. so דו האסט מיר יעצט געענדיגט זאגן אז אין די case ווי דו לאזט איינעם אריין אין דיין shop ביסטו חייב. שטייט דא אז מ'איז פטור. זאגט די גמרא, ניין, בעצם אז דו לאזט איינעם אריין אין דיין shop you gotta watch, און אפילו בשוגג וועסטו גיין אין גלות. דא רעדט מען בשוליא דנפחא, שוליא דנפחא מיינט א student, א student פון די welder וואס איז דארטן. פרעגט די גמרא so what, א student מעג מען הרג'נען? שוליא דנפחא למיקטליה קאי, וואס האסטו מיר געענטפערט? זאגט די גמרא כשרבו מסרב בו לצאת, דאס טייטש אזוי, ער האט געענדיגט די lesson, און די welder זאגט אים okay, יעצט גיי ארויס ווייל יעצט דארף מען טון די עכטע dangerous stuff, ביז יעצט האב איך דיך אויסגעלערנט, יעצט האב איך jobs צו טון, just get out here. און ער גייט נישט ארויס. so זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, so וועגן ער נישט ארויסגעגאנגען, וועגן דעם אויב דו הרג'סט אים בשוגג ביסטו פטור פון גלות, וואס פאר א מין סברה איז דאס? זאגט די גמרא אזוי, משום דרבו מסרב בו לצאת למיקטליה קאי, למיקטליה קאי שטייט דערויף צו הרג'נען? זאגט די גמרא כסבר יצא, און דאס גייט זיין די געדאנק פון די ברייתא. די welder האט געענדיגט לערנען מיטן תלמיד און ער זאגט אים okay now it's time איך האב jobs צו טון, please גיי אהיים. און ער האט זיך איין און ער טוט אן דעם אייזן, יא ווייסט די אייזן מיט די פיצי גלאז, ער מיינט אז ער איז שוין נישט דארטן, since אז ער מיינט ער איז שוין נישט דארטן האט ער געמעגט טון, ער האט נישט געדארפט וואטשן ווייל ער ווייסט נישט אז יענער איז דארטן. פרעגט די גמרא אויב דאס איז די case אז ער בעט איינעם ארויסצוגיין און ער שטעלט זיך פאר אז יענער איז שוין נישט דא, דארפסטו נישט רעדן פון א תלמיד, קענסט רעדן פון anybody. א visitor איז אריינגעקומען, א customer איז אריינגעקומען, איך האב אים געבעטן ארויסגיין, איך מיין ער איז שוין נישט דא, ס'איז ממש א אונס, איז ער פטור? זאגט די גמרא ניין. יא, פרעגט גמרא אי הכי אחר נמי, א אנדערע מענטש אויך אזוי, זאגט גמרא אחר לית ליה אימא אימתא דרבה, האי אית ליה אימתא דרבה, דאס טייטש אזוי, ווען דו בעטסט א customer אין דיין store זאל ארויסגיין, אויב דו האסט א store גענוג לאנג ווייסטו שוין ס'מוז נישט זיין די customer פאלגט דיך, כ'מיין okay האסט געבעטן ער וועט ארויסגיין ווען ער וויל, so דו קענסט נישט גיין און וועלדן יעצט אויף א dangerous אופן וועגן דו האסט אים געבעטן ארויסצוגיין, אבער since ער איז דיין תלמיד אין א case ווען איינער איז זיך געקומען לערנען ביי דיר, איך נכנע פאר דיר, יא איז א געוויסע respect, so when I'm gonna ask him to leave מעג איך assume ען אז ער איז שוין ארויסגעגאנגען, וועגן דעם ווען כ'האב אנגעהויבן צו מאכן די dangerous welding בין איך פטור אויף גלות. דאס איז געווען די נושא פון גלות. יעצט גיימער אונז אריין, נאך אלץ א ברייתא פון גלות, אבער אונז גיימער אריינפארן אין נאך עפעס. זאגט די גמרא, ס'שטייט ביי גלות, די case איז, די עולם קען קוקן אין דעם פסוק, אין די זייט, די פסוק ווערט געברענגט אין די גמרא א', יא, ס'איז תורה אור שלם, אין די זייט קען מען זען די פסוק, ואשר יבוא את רעהו ביער, דו גייסט קומען מיט דיין חבר אין וואלד, לחטוב עצים, צו האקן האלץ, ונתחה ידו בגרזן, און דיין הענט גייט געבן א שטופ פאר די האק, לכרות עצים, ונשל הברזל מן העץ, די top part פון די האק גייט ארויספליען, ומצא את רעהו, ס'גייט טרעפן דיין חבר, ומת, און דיין חבר גייט שטארבן, הוא ינוס, דער רוצח, בשוגג, זאל לויפן, אל אחת הערים האלה וחי, צו איינע פון די שטעט און בלייבן לעבן. די תורה נוצט א לשון פון ומצא, ס'האט אים געטראפן, sound אזוי, די target איז דא, די victim איז דא, די weapon טרעפט אים, יא, אזוי ווי די missile דארטן, ס'טרעפט אים. אבער וואס טוט זיך פארקערט? איך שיס א שטיין אין רשות הרבים. גייט א חכם און עפנט אויף, פונקט נעבעך האט ער געדארפט ארויסקוקן פון די window יעצט, און ער ווערט געדעמעדזשט, ער שטארבט. זאגט די גמרא, אזא מענטש איז נישט ומצא. ומצא מיינט צו זאגן אזוי, די מענטש איז דא, יעצט איז עפעס געשען און די weapon האט אים געטראפן, אבער אויב די weapon איז געפלויגן פארדעם און ער האט געטראפן דעם weapon, בין איך פטור פון גלות. ומצא פרט לממציא את עצמו, מכאן אמר רבי אליעזר יעקב מי שיצאה אבן מתחת ידו, א מענטש האט געווארפן א שטיין, והוציא הלה את ראשו, און איינער האט ארויסגעשטעקט זיין קאפ, קיבלו, פטור. אמר רבי יוסי ברבי חנינא, פטור מגלות. ביסט גערעכט אין גלות האסטו געטראפן א ווארט אין די פסוק, עס איז נישט דומה צו די case פון די פסוק, אבער. לו יצוייר ער הרג'עט אים נישט, ער דעמעדזשט אים נאר, פארשטייט זיך איז מען חייב, חייב בארבעה דברים. זאגט די גמרא אזוי, אונז האבן געהאט נאך א קעיס ווי מען האט געזאגט אז מען איז חייב אין ד' דברים, וועלכע די קעיס ווען א מענטש קומט אריין אין וועלדינג שאפ, צו ברשות צו שלא ברשות, און איך דעמעדזש אים בין איך חייב צו באצאלן די דעמעדזש. זאגט די גמרא אזוי, מאן דמתני לה אהא, דער וואס זאגט אין א קעיס ווען איך האב מיך בכלל נישט געדארפט פארשטעלן, איך האב געקוקט, קיינער איז נישט געווען דארטן, האב איך געשאסן די שטיין, א מענטש האט ארויסגעשטעקט זיין קאפ, בין איך חייב צו באצאלן דעם דעמעדזש, פארשטייט זיך אין מיין שאפ אז איינער קומט אריין אפילו ער קומט אריין אן רשות, איך דארף קוקן, אויב איינער קומט אריין דארף איך קוקן, פארשטייט זיך דארף איך באצאלן די דעמעדזש, איז כל שכן אקמייתא. ומאן דמתני לה אקמייתא, אבער דער וואס זאגט אז מ'איז חייב צו באצאלן ד' דברים אין די קעיסעס, מוז נישט זיין ער גייט מודה זיין אז ווען א מענטש שיסט א שטיין און קיינער איז נישט געווען דארט און פלוצלינג האט ער ארויסגעשטעקט זיין קאפ איז ער חייב צו באצאלן די דעמעדזש, האבן נישט קיין אזא פשיעה אבל אהא פטור לגמרי. אקעי. הייבן מיר אן נאך א נאך א נאך א מין געוויסע סינעריאו פון אריינקומען ברשות. תנו רבנן נאך א ברייתא. פועלים ש דאס איז שוין מאכט זיך אביסל מער. פועלים שבאו לתבוע שכרם מבעל הבית. סאו עס קומט פרייטאג און ס'קומען די ווארקערס און זיי זאגן מי נאו געט פעימענט און זיי קומען אריין צו מיר אינדערהיים. אז איך קען איך בין שוין גענוג לאנג אין די ליין און איך האב א פיטבול פאר די סיבות האב איך א דאגי דארטן און ער נעמט קעיר פון די פראבלעם. סאו לאמיר זעהן, פועלים שבאו לתבוע שכרן האסט ווארקערס וואס קומען אריין און זיי בעטן זייער פעי טשעק ונגחן שורו של בעל הבית און די קי פון די בעל הבית אדער ונשכן כלבו של הבית האט אים געביסן ומת פטור איז מען פטור. פארוואס? לאמיר זעהן קודם וואס די מחלוקת איז, אחרים אומרים רשאין פועלים לתבוע שכרם מבעל הבית, מען מעג יא אריינקומען אין דיין הויז בעטן פעי טשעק, סאו ס'זעהט אויס ווי ס'איז דא די מחלוקת צו ווארקערס האבן רשות אריינצוקומען אין מיין פראפערטי מיך צו בעטן א פעי טשעק, תנא קמא לערנט פון די ברייתא, אקעי, כ'בין דיר שולדיג א פעי טשעק, סאו וועגן דעם מעגסטו מיר אריינקומען אינדערהיים, כ'האב א דאגי דארטן פאר א סיבה, דו האסט נישט געטארט אריינקומען דא, ממילא אז דו ביסט געווארן דעמעדזשד איטס יור פאולט אז דו ביסט געשטארבן, אקעי. פיל ווערי בעד פאר יו באט ס'נישט מיין פראבלעם. אחרים האלט ניין. ווארקערס מעגן אריינקומען, זיי דארפן זייער פעי טשעק מעגן זיי אריינקומען אפילו צו דיר אינדערהיים, וואס איז די מחלוקת דא? סאו די גמרא זאגט אזוי, היכי דמי, אי דשכיח במשא, אז מ'רעדט פון א מענטש וואס מ'קען אים טרעפן אויף די דזשאב סייט, מ'קען אים טרעפן אין בית מדרש מיט טשעקס, וואס מאי טעמא דתנ מאי טעמא מאי טעמא דאחרים, ס'זאל נישט זיין קיין, אויב אזוי, אויב דו קענסט אים טרעפן עניוועיר איז נישטא קיין שום סברה פון איינער זאל זאגן אז מעגסט אריינקומען צו אים אינדערהיים, וואס ווילסטו פון אים? אי דשכיח בבית, אויב מען קען אים נישט טרעפן עניוועיר עלס, און פון די מינע באסעס וואס יא ליעדן פראם ביהיינד, קיינמאל קיינמאל קענסטו אים נישט זעהן, אויב אזוי פארשטייט זיך קען איך אים אריינקומען אין זיין הויז, ווי דארף איך אים טרעפן אויפצופיקן די פעי טשעק? סאו אויב אזוי וואס האלט תנא קמא? ענטפערט די גמרא לא צריכא בגברא שכיח ולא שכיח, אמאל איז ער אין דזשאב סייט אמאל נישט, יא קענסט די חברה, קענסט אים נישט אויסרעכענען, ער געט א קום אן, אבער קענסט אים נישט אייביג טרעפן צו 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 בעטן דעם פעי טשעק, סאו אויב אזוי איז האב איך שוין א תירוץ פארוואס איך בין געקומען צו דיין הויז, אבער נאכנישט אינגאנצן. אפילו אין אזא מענטש וואס דו קענסט אים טאקע נישט אייביג טרעפן, רעדט מען וקרא אבבא ואמר להו אין. סאו די ארבעטער האט נישט געטראפן דעם בעל הבית, עס קומט פרייטאג ער מוז שוין האבן זיין פעיטשעק סאו ער קומט אהיים, רינגט די בעל, און ער פרעגט אים האלא ביסט דארטן? און יענער זאגט יא. וואס מיינט יא? דאס איז די מחלוקת. איינער זאגט יא מיינט קום אריין. סאו איך האב אים געגעבן רשות. ברגע האסט אים געגעבן רשות ביסטו חייב אויב דיין דאגי דעמעדזשט אים. איינער זאגט יא מיינט איך בין דא. ווארט. יא! איך בין דא. סאו דאס איז די מחלוקת. לאמיר עס זאגן אינסייד. מען רעדט פון א מענטש וואס איז שכיח ולא שכיח וקרא אבבא, ער רופט אים אויף די טיר ואמר להו אין, און די באס ענטפערט אים יא. מר סבר אין אל תא משמע, איינער האלט אין מיינט קום אריין, דאס איז די אחרים, די צווייטע שיטה האלט ווען איך האב דיך געזאגט יא, יא מיינט קום אריין. און מר סבר אין מיינט קום אדוכתך, בלייב אויף דיין פלאץ, און ממילא אויב דו ביסט אריינגעקומען ביסטו אריינגעקומען אן קיין פערמישן, און מיין דאגי האט דיך געביסן איז דיין פאולט. זאגט די גמרא, תניא כמאן דאמר אין קום אדוכתך גייט ער ברענגען א ברייתא וואס זאגט אז מ'קען אריין אז ס'מיינט בלייב אויף דיין פלאץ, דתניא, שטייט ברייתא אזוי, פועל שנכנס לתבוע שכרו מבעל הבית, ונגחו שורו של בעל הבית או נשכו כלבו פטור, איז מען פטור. און די ברייתא לייגט צו, אף על פי שנכנס ברשות, נאכאמאל, א ווארקער איז אריינגעקומען ברשות, און מיין דאגי האט אים געדעיסט, און בין איך פטור. פארוואס? ער איז דאך אריינגעקומען ברשות. אמאי פטור? אויב איז אריינגעקומען מיט פול פערמישן אין מיין פראפערטי פארשטייט זיך אז איך בין חייב, אלא לאו דקרי אבבא, מען רעדט פון א געזאגט געוויסע קעיס, ער שטייט ביי די טיר און ער זאגט ביסט באס ביסטו אינדערהיים, ואמר ליה אין, ער זאגט אים יא, ושמע מינה אין קום אדוכתך משמע, אפילו די באס האט, וועגן דעם הייסט ער א נכנס ברשות ווייל ער האט געפרעגט צו די באס איז אינדערהיים, אבער וועגן דעם איז די באס פטור, וועגן קיינער האט דיך נישט געזאגט אריינקומען, איך האב דיך געזאגט יא, בלייב אויף דיין פלאץ. יא, קענסט זעהן מענטשן זיי פרעגן דיר האסט א פען? יא. דו האסט עס? ניין, איך האב נאר געוואלט וויסן צו דו האסט עס. אייביג דא די, okay. יעצט גייען מיר צוריק אביסל אריין אין די נושא פון קיען וואס damage ן. און די הלכות פון קרן. so לאמיר מאכן א שנעלע review. די הלכה איז אזוי, ווען איך האב א קי, א שור, א אקס, וואס damage ט א צווייטן באופן פון קרן, באופן פון קרן מיינט ס'איז different, און זיין כוונה איז צו מאכן damage. ער שטויסט! שטויסט מיט זיינע הערנער איז די איז די רעגולער example. איז די הלכה איז, די ערשטע צוויי דריי מאל בין איך מחיוב צו באצאלן חצי נזק, האלב פון די damage. די דריטע מאל אדער די פערדע מאל דארף מען באצאלן, נאך דריי מאל ביי די פערדע מאל דארף מען באצאלן נזק שלם, די גאנצע damage. דאס איז די ערשטע חילוק. די ערשטע פאר מאל הייסט א שור תם, און נאכדעם הייסט עס א מועד. ס'דא נאך א חילוק אבער, א שור תם באצאלט מען מגופו. וואס מיינט מגופו? מגופו מיינט צו זאגן אז נישט קיין חילוק וויפיל damage ער האט געמאכט, ער דארף באצאלן די האלבע, אבער די האלבע וויפיל ער דארף באצאלן קען נישט exceed ן די amount וויפיל ער איז ווערד. ער קען נישט באצאלן מער ווי ער איז אליינס ווערד. דאס איז די ערשטע limitation פון מגופו. די צווייטע limitation פון מגופו גיימיר אונז באלד האבן, רבי עקיבא האלט, רבי עקיבא איז די extreme, ער האלט אז די victim, די ניזק, ווערט ממש א שותף, ס'ווערט זיין קי. ס'טייטש, די תם קי, ברגע ס'האט געמאכט די damage, באצאלט מען מגופו, מגופו מיינט צו זאגן, די physical body פון די קי ווערט די victim's. רבי ישמעאל גייט האלטן אביסל ווייניגער, אבער דאס איז די קאנסעפט. ביי א מועד איז נישטא די talk בכלל. א מועד דארף באצאלן נזק שלם, פון וואו? פון מיין Google Pay. ס'האט גארנישט צו טון מיט די קי. זאגט די הייליגע, so יעצט לאמיר זעהן אין געוויסע cases. so וואס טוט זיך ווען צוויי קיען האבן א head-on collision? שני שוורים, תמין, so ביידע זענען א תם, שחבלו זה את זה. זיי האבן גע damage ט איינער פונעם צווייטן. so אונז גיימיר לערנען מיט רש"י, לויט די רא"ש, און מ'וועט פארן אזוי אין די גאנצע משנה. so דו האסט א תם, א קי, וואס האט גע א אנדערע קי אויך האט קומען אקעגן, די ביידע האבן געטשארדזשט איינער קעגן צווייטן אין די זעלבע split second. יעצט איז די הלכה אז יעדער איינער דארף באצאלן די אנדערע, און יעדער איינער דארף באצאלן נאר חצי נזק, so וויאזוי רעכנט מען עס? so די וועג וויאזוי מ'רעכנט עס איז אזוי, לאמיר זאגן די ערשטע קי, די קי פון די זייט איז ווערט הונדערט דאלער, די קי פון די זייט ווערט הונדערט פופציג דאלער, זיי האבן ביידע געהערט, so די הונדערט דאלער וואס ער האט געמאכט damage און די הונדערט דאלער וואס ער האט געמאכט damage רעכנט מען בכלל נישט, מ'נעמט עס ארויס פון די case, וועגן ביידע זענען דאך איינס קעגן צווייטן. בלייבט דאך איבער פופציג דאלער, וועגן די האט די קי דאך געווען הונדערט פופציג דאלער, so האט ער, די רעכטע קי דא האט אים גע damage ט פארן צווייטן פופציג דאלער אין די end of the case. וויפיל דארף ער באצאלן? חצי נזק פון די פופציג דאלער. נאכאמאל, לאמיר כאפן וואס מ'טוט דא. וואס מ'טוט דא איז אזוי, די קי, קי number A איז ווערט הונדערט דאלער, קי number B איז ווערט הונדערט פופציג דאלער. זיי האבן ביידע גע hit מיטן זעלבע split second, די זעלבע חייב, דארף מען צאלן חצי נזק. so הונדערט דאלער איז cancelled out איינס דעם צווייטן, וועגן ס'איז די זעלבע, איך בין דיך שולדיג, דו ביסט מיר שולדיג, מ'רעדט נישט דערפון. בלייבט איבער סך הכל וויפיל מער ס'איז דא, וויפיל מער value איז דא, די קי געווען ווערד מער פופציג דאלער. אויב אזוי דארף ער אים באצאלן לכאורה פופציג דאלער, אבער ער באצאלט אים נאר חצי נזק, באצאלט ער אים twenty five dollars. so שני שוורים תמין שחבלו זה את זה משלמין במותר חצי נזק. וואס טוט זיך אויב ביידע זענען א מועד? משלמין במותר נזק שלם. אויב אין די זעלבע case איז ער זענען ביידע געווען א מועד, דעמאלטס וועט ער אים באצאלן די גאנצע פופציג דאלער. פארוואס? ווייל ער דארף אים באצאלן די גאנצע נזק. וואס טוט זיך אבער אחד תם ואחד מועד? איינער איז א תם איינער איז א מועד. אויב מועד בתם, דאס טייטש צו זאגן, די קי אויף די רעכטע זייט איז געווען די מועד, so ער האט געמאכט מער damage, so נאכאמאל, די הונדערט דאלער איז cancel, בלייבט נאר פופציג דאלער מער damage, ווער האט געמאכט די מער damage? די מועד האט עס געמאכט פאר די תם, אויב אזוי משלם במותר נזק שלם וועט ער אים באצאלן די גאנצע פופציגער, אבער תם במועד, אבער פארקערט אז די מענטש וואס האט געמאכט די מער damage איז די תם, איז די הלכה משלם במותר חצי נזק וועט ער אים נאר באצאלן twenty five dollars. וכן שני אנשים, די זעלבע זאך צוויי מענטשן שחבלו זה בזה, צוויי מענטשן האבן אין די זעלבע second אריינגע bump ט איינעם אין צווייטן, משלמין במותר נזק שלם. ווער ס וויפיל damage איך האב געמאכט פאר דיך און דו האסט געמאכט פאר דיר, ס'איז איינס קעגן צווייטן איז cancel. cancel ט עס אויס. בלייבט נאר די remainder און דאס באצאלט דער וואס האט געמאכט די מער damage. אדם במועד, א מענטש אין א קי, אין א קי וואס איז שוין א מועד, און מועד באדם משלם במותר נזק שלם, גיי איך נישט קיין חילוק, איך קוק ווער ס'האט געמאכט מער damage און ער באצאלט. אדם בתם, א מענטש און א תם איז אזוי, ותם באדם, אדם בתם, א מענטש מאכט damage און די תם מער, וואס טייטש די מענטש האט געמאכט די הונדערט פופציג דאלער damage, העט ער באצאלן די איבעריגע פופציגער, פארוואס? ווייל משלם במותר נזק שלם. אבער דא קומט די מחלוקת, תם באדם, א תם האט געמאכט damage אין א מענטש, איז תנא קמא, איך מיין די ברייתא, די משנה לערנט, משלם במותר חצי נזק. so נאכאמאל, א מענטש מיט א קי. די קי האט געמאכט damage אין די מענטש הונדערט פופציג דאלער, די מענטש אין די קי הונדערט דאלער. so די הונדערט דאלער cancels out פאר די הונדערט דאלער, בלייבט איבער twenty five דאלער, בלייבט איבער fifty dollars. וואס די קי האט געמאכט מער דעמעדזש אין די מענטש, אבער די קי איז א תם, סאו תנא קמא אין די משנה האלט אז א תם ער באצאלט נאר חצי נזק, אפילו ער דעמעדזשט א מענטש איז דא א דין פון תם ביי א קי, ער באצאלט חצי נזק. רבי עקיבא לערנט ניין, אף תם שחבל באדם משלם במותו נזק שלם, די חידוש פון רבי עקיבא איז אז מען באצאלט נזק שלם, וואס טייטש? זיי האבן א מחלוקת צו די הלכה פון תם חצי נזק גייט אן ווען א קי דעמעדזשט א מענטש צו נישט. תנא קמא לערנט אז ווען א קי דעמעדזשט א מענטש איז דא א הלכה פון תם, און רבי עקיבא לערנט אז נישט. זאגט די הייליגע גמרא וואס איז די מחלוקת? לאמיר זען די פסוק, תנו רבנן, סאו די עולם קען קוקן אין די זייט די צווייטע פסוק, או בן יגח או בת יגח, אויב ער שטויסט א מענטש, כמשפט הזה, אזוי ווי די הלכות וואס מען האט יעצט געלערנט, יעשה לו זאל מען אים טון. סאו די וועג וויאזוי די פרשה גייט אויסגעשטעלט איז אזוי, קודם רעדט די תורה פון א קי וואס דעמעדזשט א מענטש בתם, א קי וואס דארף באצאלן חצי נזק, א האלב פון די נזק מגופו. נאכדעם רעדט די תורה, די צווייטע פרשה רעדט די תורה פון א קי, ס'נישט די צווייטע פרשה, רעדט די תורה פון א קי וואס האט געדעמעדזשט במועד וואס ער דארף באצאלן די גאנצע. נאכדעם זאגט די תורה אז א קי דעמעדזשט א מענטש, זאל מען אים טון אזוי ווי די הלכה כמשפט הזה יעשה לו. סאו זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן כמשפט הזה יעשה לו כמשפט שור בשור, אזוי ווי כמשפט וואס אונז האבן יעצט געענדיגט רעדן פון די הלכה ווען א קי דעמעדזשט א קי, כך משפט שור באדם, אזוי אויך א קי וואס דעמעדזשט א מענטש. מה שור בשור איז דא הלכה תם משלם חצי נזק ומועד משלם מועד נזק שלם, אזוי ווי ביי א קי איז דא א חילוק צווישן א תם מיט א מועד, אף שור באדם, די זעלבע זאך א קי ווען א קי דעמעדזשט א מענטש משלם חצי נזק ומועד נזק שלם איז דא א חילוק צווישן א תם מיט א מועד. קומט רבי עקיבא, רבי עקיבא זאגט ניין, כמשפט הזה איז א מיעוט, א ט', וואס מיינט עס? הזה מיינט נאר די, סאו וואס מיינט נאר די? זאגט ער, איך האב דאך א סעט, די תורה גייט דאך אין א סדר, קודם רעדט מען פון א תם, נאכדעם רעדט מען פון א מועד, קודם רעדט מען פון די חצי נזק נאכדעם פון די נזק שלם. כמשפט הזה כתחתון, נאר אזוי ווי די לאקאל פסוקים, וועלכע? די פסוקים פון פון ניין מועד, די פסוקים פון די מועד, פון די פון די נאנטע. נאכאמאל, די פרשה הייבט זיך אן ביי תם, ס'גייט צו נזק שלם, און ס'פארט אריין צו א שור וואס וואס איז מזיק א מענטש. סאו די ביי שור וואס איז מזיק א מענטש זאגט די תורה כמשפט הזה. סאו הזה מיינט לאקאל. וואס איז געווען די לעצטע פרשה וואס מ'האט גערעדט? פון מועד. סאו כתחתון אזוי ווי די לעצטע, די אונטערשטע. ולא כעליון און נישט אזוי ווי די ביגינינג פון די פרשה. פרעגט די גמרא, אויב אזוי לויט רבי עקיבא, רבי עקיבא זאגט אז א קי וואס הרג'ט א מענטש גייט אזוי ווי מועד, זאל זיין די הלכה אייביג אז א קי וואס הרג'ט א מענטש אפילו א קי וואס דעמעדזשט א מענטש אפילו בתם, זאל זיין די הלכה אז מען זאל באצאלן מן העליה פון גוגל פעי גארנישט צו טון מיט די קי, יכול משלם מן העליה, תלמוד לומר יעשה לו מגופו. יעשה לו, ס'שטייט אבער אין די פסוק וואס מ'דארף אים טוהן, ס'האט עפעס מיט די קי, איז מגופו משלם ואינו משלם מעליה. אקעי. פרעגט דאך די גמרא אייביג די פעימאס קשיא, ורבנן, וואס טוט די רבנן מיט די ווארט הזה? ס'איז דאך א מיעוט. זאגט די גמרא לפוטרו מארבע דברים. וואס טייטש ווי ווייס איך ווען א מענטש דעמעדזשט א מענטש וואס דארף ער באצאלן? ער דארף באצאלן נזק, צער, ריפוי, שבת. בושת, ס'איז א גאנצע ליסט פון זאכן. וואס טוט זיך ווען א קי דעמעדזשט א מענטש? דארף ער אויך באצאלן די ליסט? הזה קומט זאגן ניין, ער דארף נאר באצאלן דעמעדזש און נישט עפעס אנדערש. פרעגט די גמרא, ורבי עקיבא לפוטרו מארבע דברים מנא ליה, ווי ווייסט ער אז א קי איז פטור פון די אלע זאכן? נפקא ליה לערנט עס ארויס מאיש כי יתן מום בעמיתו, אין די פרשה ווען די תורה רעדט דארטן פון די ד' דברים זאגט די פסוק איש, א מענטש, כי יתן מום בעמיתו ווען ער האט געגעבן א מום פאר זיין חבר, די תורה רעדט פון א מענטש, ער רעדט נישט פון קיין קי, ממילא איך דארף נישט קיין הזה פאר דעם, די תורה זאגט בפירוש איך רעד פון א מענטש וואס מאכט דעמעדזש. זאגט די גמרא, איש בעמיתו ולא שור בעמיתו, פרעגט די גמרא ורבנן, זאגט די גמרא אי מההיא הוה אמינא צער לחודיה, אויב דו וואלסט נאר געזאגט פון איש וואלט איך געזאגט אזוי, נזק, ריפוי, שבת, וואס מיינט די זאכן? די זאכן זענען עכטע וועליו וואס זיך מאכן דעמעדזש, נזק איז דאך די דעמעדזש, ריפוי וויפיל ס'גייט אים קאסטן די העלט קעיר ביל, און שבת איז וויפיל ער קען נישט ארבעטן, סאו ס'איז עכטע געלט. צער באצאל איך איז זייער אינטערעסאנטע זאך, מ'צאלט פאר פילינג, וויפיל ער וואלט געוואלט צו האבן די זעלבע דעמעדזש אן די צער, ס'איז א פילינג זאך, וואלט איך געוואלט מיינען א קי איז פטור פון דעם, אבער אויף עכטע דעמעדזש דארף ער באצאלן, אבל ריפוי ושבת אימא ליתן ליה, קא משמע לן דארף איך האבן די הזה. אקעי. גייט מען אריין אין די נעקסטע משנה, זאגט די הייליגע נעקסטע משנה, שור שווה מנה, שנגח שור שווה מאתים, ואין הנבילה יפה כלום, נוטל את השור. ס'טייטש אזוי. אונז ווייסט מען אז א תם באצאלט חצי נזק, און באצאלט חצי נזק מגופו. סאו די עקזעמפל וואס די משנה שטעלט אונז אזוי, האסט א קי פון הונדערט דאלער, ס'האט געשטויסן א קי פון צוויי הונדערט דאלער. ער באצאלט חצי נזק. וויפיל איז חצי נזק פון צוויי הונדערט דאלער? הונדערט דאלער. יעצט די נבילה, אסאך מאל קומט די נבילה, אונז גיימיר זעהן מארגן די נבילה קען אריינקומען אין די עקוועישאן וועגן די ניזק נעמט די נבילה פאר א פעימענט, סאו מען רעדט א קעיס ווי די נבילה גארנישט ווערט, סאו לאמיר עס ארויסלאזן. די דעמעדזש איז געווען צוויי הונדערט דאלער, ער איז ווערט הונדערט דאלער, וויפיל דארף מען באצאלן? הונדערט דאלער. יעצט שטייט אין די ברייתא, איך האב א סימפל סעלושען, שטייט אין די משנה, נוטל את השור, קומט די וויקטים, די ניזק און ער זאגט קוק הער, דו ביסט מיר שולדיג הונדרעט דאלער, איך פיק אויף דיין קי און איך גיי מיר אהיים. זאגט די הייליגע גמרא, מתניתין מני רבי עקיבא היא, דאס סאונדט זייער רבי עקיבא'דיג, וועלכע רבי עקיבא? לאמיר זעהן, דתניא, ישהם השור בבית דין דברי רבי ישמעאל, רבי עקיבא זאגט הוחלט השור. וואס טייטש? וואס געשעהט ווען א קי דעמעדזשט די ערשטע פאר מאל איז א תם? רבי עקיבא זאגט, רבי ישמעאל זאגט אזוי, מען ברענגט אים אין בית דין און מען שאצט, ער דארף באצאלן חצי נזק, אבער נישט מער וויפיל ער איז ווערד, סאו בית דין האט א דיסקאשען וויפיל די קי איז ווערד. רבי עקיבא זאגט, די גאנצע זאך גייט נישט אן, הוחלט השור, די קי ווערט די וויקטימס, און ממילא אין א קעיס ווען די, סאו אין א קעיס ווען די וועליו איז נישט טאקע דארף מען עס פארקויפן, מען דארף צולייגן געלט, אראפנעמען געלט, אבער אין א קעיס וואס איז פערפעקט, אזוי ווי אונזער קעיס, נאכאמאל, א קי פון הונדרעט דאלער האט געדעמעדזשט צוויי הונדרעט דאלער, דארף באצאלן האלב, דארף באצאלן הונדרעט דאלער, קומט די וויקטים און ער כאפט אן דעם קי און ער גייט אהיים, סאו די משנה סאונדט ממש רבי עקיבא'דיג. במאי קא מיפלגי, וואס איז די מחלוקת רבי ישמעאל און רבי עקיבא אז זיי האבן אזא מחלוקת וואס צו די ניזק ווערט ממש בעל הבית אויף די קי וואס האט געדעמעדזשט צו נישט, רבי ישמעאל סבר בעל חוב הוא וזוזא הוא דמסיק ליה, רבי ישמעאל האלט ווען איך מאך דעמעדזש מיין קי מאכט דעמעדזש אלס תם, איך האב א נייע חוב וואס איך מוז באצאלן, איך האב א נייע לאון אזוי ווי וואס איך דארף באצאלן, ס'האט גארנישט צו טון מיט די קי, רבי ישמעאל זאגט ניין, סבר שותפי נינהו, זיי ווערן ממש שותפים אין די קי, יעצט אז דיין תם האט געמאכט פאר מיר דעמעדזש ווערט ער ממש א בעל הבית. וקמיפלגי בהאי קרא, זיי ביידע האבן א מחלוקת אין די זעלבע פסוק, שטייט אין פסוק אזוי, ומכרו את השור החי וחצו את כספו, די תורה זאגט נעם דעם תם, פארקויף אים, און האלב זאל ער באצאלן. רבי ישמעאל זאגט, ווייסט צו וועם די תורה רעדט? לבי דינא קמזהר רחמנא, די תורה רעדט צו דעם בית דין, און זאגט אזוי, אויב דער יונגערמאן וואס אוינט די תם באצאלט נישט, נעם דעם קי און פארקויף עס. פאר בית דין, גארנישט צו טון מיט די ניזק, בית דין, אויב זיי מוזן נעמען פעימענט, זיי מוזן זיך אריינמישן, זאלן זיי דאס טון. רבי עקיבא זאגט, ניין, לניזק ומזיק מזהר ליה רחמנא, די תורה רעדט פאר די ניזק און די מזיק, און די תורה זאגט, איך זאג דיר, ניזק, דו קענסט נעמען די קי, ס'איז דיין קי, דו קענסט עס פארקויפן. מאי בינייהו? די חילוק איז הקדישו ניזק, וואס טייטש אויב די וויקטים גייט און איז עס מקדיש, סאו אונז ווייס מיר אז כדי צו פארקויפן א זאך און כדי צו מקדיש זיין מוז מען זיין בעל הבית, סאו וואס טוט זיך אז נאך די דעמעדזש וואס די קי האט געמאכט פאר מיין קי, קום איך און איך בין מקדיש די קי וואס האט געמאכט די דעמעדזש. לויט רבי ישמעאל האסטו גארנישט געטון פארוואס דו ביסט נישט באס אויף יענע קי. ווען יענער גייט דיך באצאלן וועט ער דיך באצאלן און אויב ער וועט דיך טשוזן צו באצאלן מיט די קי וועסטו קענען עס מקדיש זיין. לויט רבי עקיבא ניין! איך בין געווארן בעל הבית א סעקאנד נאך די עקסידענט זאג איך איך בין מקדיש די קי פאר די נייע בית מדרש און אזוי איז עס. אקעי. בעא מיניה רבא מרב נחמן, מכרו מזיק. סאו די גמרא אייביג טעסט די לימיטס, יא? מ'גייט טעסטן די לימיט אין די אפעסיט וועג. רבי ישמעאל זאגט אז די וויקטעם אויב ער איז מקדיש די קי ארבעט עס נישט. אקעי וואס טוט זיך די מזיק? מעג די מזיק עס נאך מקדיש זיין? ס'טייטש רבי ישמעאל, איך פארשטיי אז דו גייסט זאגן אז די קי געהערט נאכנישט פאר די וויקטעם, וואס טוט זיך מיט די מזיק? ס'געהערט נאך פאר אים ער קען עס נאך מקדיש זיין אדער נישט? בעא מיניה רבא מרב נחמן מכרו מזיק ער פארקויפט עס לרבי ישמעאל מאי כיוון דאמר רבי ישמעאל בעל חוב הוא וזוזא הוא דמסיק ליה מכור אויב איך קוק עס אן סטריקטלי קאלד פעקט אז ס'איז א לאון סך הכל וואס איך דארף באצאלן פאר מיין דעמעדזש קען איך מקדיש זיין די קי די קי האט דאך גארנישט מיט דעם או דילמא אדער ניין כיוון דמשעבד ליה לניזק לאו כל כמיניה וויבאלד ס'איז משועבד פאר די ניזק טאר איך עס נישט טון. אמר ליה אינו מכור. לויט רבי ישמעאל, אפילו דער מזיק שרייבט עס נאך אריין אין זיין טעקס ריטורן, ער אוינט עס נאך, אבער ער קען עס שוין נישט פארקויפן, ער קען שוין נישט מאכן קיין טרענזעקשאנס, פארוואס? ווייל ער מוז באצאלן די דעמעדזש פון די קי. פארשטייט זיך אז די קי אליינס געהערט נאכנישט פאר די וויקטים, פאר די ניזק, אמת, אבער ער מוז עס באצאלן פון דעם, סאו ער האט נאך מער נישט קיין בעלות, ס'איז דא אזוי ווי א האלד אויף עס. כיון דמשעבד ליה לניזק לאו כל כמיניה. אמר ליה אינו מכור. די פראבלעם איז, והתניא איך האב א ברייתא, מכרו מכור. חוזר וגובהו, אז די ברייתא זאגט אויב ער פארקויפט עס די מזיק, ארבעט די מכירה, אבער ער קען אבער מען קען עס צוריק נעמען פון דארט. סאו זעה איך אז די מכירה ארבעט, זאגט ער, לאמיר מסביר זיין די ברייתא, וכי מאחר שחוזר וגובהו, למה מכר? לאמיר מסביר די ברייתא, די ברייתא זאגט אזוי, ווען די מזיק פארקויפט די קי, איז די קי פארקויפט אבער מ'קען עס צוריק נעמען, סאו וואס איז עס פארקויפט און וואס איז עס צוריק גענומען? אלא מאי לרדיא, שמע לרדיא, דאס טייטש אזוי, די מזיק האט א חוב, ער גייט ער נעמט די קי און ער פארקויפט עס, און דער מענטש וואס האט געקויפט די קי יוזט די קי פאר א וואך צוויי, מ'ווייסט נאכנישט ווי די קי איז, ביז די עולם ווערט געוואר ווי די קי איז, קען מען עס גיין אוועקנעמען ווייל ער האט עס קיינמאל נישט געטארט פארקויפן, אבער פאר די צוויי וואכן דארף איך נישט צוריק נעמען די געלט וואס ער האט אים געשפארט אדער ער זאל אים באצאלן פאר די ניזק, ניין. ער קען יוזן די קי ווייל די טרענזעקשאן איז וועליד ביז ווילאנג מען נעמט עס אוועק. שמע מינה, לוה, שוין, סאו לויט רבי ישמעאל איז מען מחדש יעצט א חידוש, אז איך האב א קי וואס איז משועבד צו באצאלן די דעמעדזש, מיט דעם אלעם קען איך עס פארקויפן פאר יוזעדזש ביז ווילאנג מען נעמט עס אוועק. שמע מינה, פון דא וועל איך קענען לערנען הלכה לוה מוכר מטלטלין בית דין גובה לו מהם. גמרא האט א פארקערטע פראבלעם, די הלכה איז, יעדער איינער ווייסט, ווען דו ביסט שולדיג פאר איינעם געלט, יענער קען קומען און נעמען עניטינג פון דיך, אפילו מטלטלין. אבער אויב איך פארקויף מיין זייגער, איך האב א שיינע גאלדענע זייגער איך פארקויף עס, ער קען עס נישט נעמען. נאר פראפערטי קען ער אוועק נעמען פון פון זאכן וואס איך האב פארקויפט. די קאנסעפט איז ווייל איך וויל פראטעקטן מענטשן וואס קויפן זאכן. יא, א מענטש קויפט א זייגער ער ווייסט נישט וואס ער קויפט. א פראפערטי ווייסט יעדער איינער אז יענער האט ליענס. סאו, נאכאמאל, מטלטלין אויב איך פארקויף עס ווייטער קען מען עס נישט אוועק נעמען. קרקע יא. דא זעה איך אז מען קען יא אוועק נעמען מטלטלין. ער האט פארקויפט א קי, זעסט זאגסט קלאר מען קען עס אוועק נעמען פון די בייער. זאגט די גמרא, שאני התם דכמאן דאתאי אפותיקי דמי, ס'ווערט אזוי ווי ער זאגט אפותיקי. ס'טייטש ס'איז דא א קעיס ווען איינער בארגט פון מיר געלט, און איך זאג אים, די זייגער וואס כ'האב אויף מיין הענט, דאס גייט זיין פאר די לאון. ס'טייטש איך בארג געלט, איך גיי אריין אין איינעמ'ס אפיס און געב אים מיליאן דאלער אויף א טרענזעקשאן, די מיין גאלדענע זייגער, דאס גייסטו קענען נעמען. סאו דעמאלטס, אפילו איך פארקויף עס, קען מען עס אוועקנעמען. פארוואס? וועגן איך האב געזאגט קלאר אז די לאון גייט ווערן באצאלט פון דעם. פרעגט די גמרא, והאמר רבא עשה עבדו אפותיקי ומכרו, בעל חוב גובה הימנו. רבא זאגט אפילו ווען איך מאך אפותיקי ארבעט עס נאר ביי א עבד אבער ביי א שור אפותיקי ומכרו אין בעל חוב גובה הימנו, ביי א קי ווען מען פארקויפט עס אפילו מען האט געמאכט א אפותיקי קען עס די לוה נישט אוועק נעמען. זאגט די גמרא לאמיר אריין גיין אין דעם טעם, עבד מאי טעמא משום דאית ליה קלא, די געדאנק גייט אייביג אז ווען א מענטש קויפט עפעס האט עס א קול, סאו ווען איך מאך א עבד אפותיקי איך זאג פאר די מיין לענדער אז ער גייט קענען נעמען פעימענט פון דעם עבד, ווייסט יעדער איינער ווען ער קויפט די עבד אז ס'איז דא א לין אויף דעם עבד אבער א זייגער נישט, די קי, אבער א קי נישט, אבער די קי איז יא, כיוון דנגח קלא אית להו דתורא נגחין הוא קרי ליה, ס'טייטש די גאנצע שטאט ווייסט ווער די קי איז, ממילא אויב יעדער איינער ווייסט אז די קי איז משועבד פאר די לאון, און ממילא קען מען עס פארקויפן אפילו מען פארקויפט עס קען מען עס אוועק נעמען. שוין, אקעי. תנא רב תחליפא בר מערבא קמיה דרבי אבהו, מכרו אין מכרו אין מכור, הקדישו מוקדש. ער האט א ברייתא, און מען גייט טרייען אויסצופיגערן די ברייתא, סאו לאמיר נאכאמאל קלאר זיין רבי ישמעאל רבי עקיבא. שיטת רבי ישמעאל איז אז וואס? אז די קי בלייבט אונען ביי די מזיק, ער האט נאר א לאון וואס ער מוז באצאלן פאר די וויקטים די ניזק. דאס איז רבי ישמעאל. רבי עקיבא האלט ניין. ווייסט ווער אונט די קי יעצט? די ניזק, די וויקטים. אויף אזוי ווייט אז אויב די ניזק וועט עס גיין מקדיש זיין וועט עס ארבעטן, די ניזק וועט מאכן א סעיל וועט עס ארבעטן, ס'איז די ניזק'ס קי. יעצט האב איך א ברייתא, מען דארף אויספיגערן די ברייתא. די רידל גייט אזוי, מכרו אין מכור, אויב ער פארקויפט עס איז עס נישט פארקויפט, הקדישו אויב ער איז עס מקדיש, מוקדש ארבעט עס יא. ווער איז דאס און לויט וועם איז דאס? זאגט די גמרא לאמיר עס צונעמען. מכרו מאן, ווער האט עס פארקויפט? אילימא מזיק מכרו, אויב די מזיק פארקויפט עס, אין מכור, אויב איך רעד איך זאגן א מזיק אז איינער פארקויפט א קי און ס'ארבעט נישט, סאו לאמיר זאגן מ'רעדט פון די מזיק, די מזיק פארקויפט די קי און ס'ארבעט נישט, ווער האלט אז ווען די מזיק פארקויפט די קי ארבעט עס נישט? רבי עקיבא היא דאמר הוחלט השור, ער האלט אז די ניזק אוינט די קי, אבער רבי עקיבא האלט אז די זעלבע מענטש, די מזיק, קען עס נישט מקדיש זיין, סאו אויב אזוי והקדישו מוקדש, אתא רבי ישמעאל, אויב די מזיק קען עס נאך מקדיש זיין, איז עס רבי ישמעאל וועלט, דאמר יושם השור בבית דין. אלא וועסטו מוזן טוישן מען רעדט פון ניזק מכרו אינו מכור. לאמיר רעדן פון די ניזק, די וויקטים. סאו די וויקטים גייט און ער פארקויפט עס, האט עס נישט געארבעט. ווער האלט אזוי? רבי ישמעאל. מני רבי ישמעאל. אבער הקדישו מוקדש, פארוואס קען די וויקטים עס מקדיש זיין? לויט רבי ישמעאל, רבי ישמעאל האט די וויקטים גארנישט צו טון מיט מיין קי. אתא רבי עקיבא. סאו וואס גייט דא פאר? זאגט די גמרא לעולם מזיק. מען רעדט פון די מזיק. סאו נאכאמאל. ולדברי הכל, סיי לויט רבי עקיבא סיי לויט רבי ישמעאל מאכט די גמרא אזא פשרה. מכרו אינו מכור אפילו רבי ישמעאל, דהא משעבדי ליה לניזק, דאס טייטש אזוי. ווייסט די ברייתא וועט זיך רעדן די מזיק פארקויפט די קי, יעצט לויט רבי עקיבא איז דאך פשוט אז די מזיק מכירה ארבעט נישט, וועגן ס'געהערט שוין פאר די ניזק. לויט רבי ישמעאל ארבעט עס נישט, ווייל ס'איז משועבד פאר די לאון, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אויבן, די עכטע מכירה ארבעט נישט, ער קען עס יוזן די צוויי וואכן באט ער ארבעט נישט. וואס טוט זיך מיט די מקדיש זיין? פארוואס אויב די מזיק איז עס מקדיש ארבעט עס יא לויט רבי עקיבא? לכאורה די קי געהערט דאך שוין פאר די ניזק, פון רבי עקיבא משום דרבי אבהו, דאמר רבי אבהו גזירה שמא יאמרו הקדש יוצא בלא פדיון, איך האב א נייע פראבלעם, ס'טייטש אזוי, מ'רעדט אין א קעיס וואס די מזיק איז מקדיש די קי, לויט רבי עקיבא די מזיק האט גארנישט געטון איך שיק אים אהיים, נאר איך האב א פראבלעם, וועגן א מענטש וואס קוקט אין די זייט וועט ער מיינען אז מ'קען מקדיש זיין עפעס און נאכדעם קען מען צוריק ציען. אזוי וועט עס אויסזען פון די זייט, א מענטש וואס ווייסט נישט די גאנצע סטארי, ער זעט ווי די מזיק קומט, ער מקדיש זיין קי. נאכדעם נעמט ער עס צוריק וועגן עכט האט ער עס נישט געקענט מקדיש זיין, ממילא האב איך א גזירה אז מענטשן זאלן זיך אפלערנען, זאג איך אז ער מוז געבן געלט, און ער מוז מאכן א פדיה, ס'מוז אויסזען אזוי. שוין, לאמיר לערנען נאר די נעקסטע ברייתא, וואס די גמרא טרייט צו פארענטפערן די נעקסטע ברייתא. תנו רבנן, שור תם שהזיק, א שור תם וואס האט געמאכט דעמעדזש, עד שלא עמד בדין, פאר די דין תורה, וואס דעמאלטס איז די מחלוקת לויט רבי ישמעאל און רבי עקיבא, לויט ווי אונז לערנען, מכרו מכור, אויב ער פארקויפט איז עס פארקויפט, הקדישו מוקדש, ער האט עס מקדיש געווען ארבעט עס. שחטו ונתנו במתנה, מה שעשו עשוי, מען רעדט אלעס פון די מזיק. סאו נאכאמאל, די מזיק גייט און ער פארקויפט עס, די מכירה ארבעט, די הקדש זיין האט געארבעט, און די שחיטה ארבעט, ער געבט עס במתנה ארבעט עס אויך. מי שעמד בדין, ברגע די דין תורה האט אבער געזאגט דו מוזט באצאלן, די מזיק וואס דיין קו האט געדעמעדזשט מוז באצאלן, מכרו אינו מכור, ער קען עס שוין נישט פארקויפן, ער קען עס שוין נישט מקדיש זיין, ער שעכט עס און ער געבט עס במתנה האט ער גארנישט געטון און ער וועט מוזן צוריק באצאלן. וואס טוט זיך קדמו בעלי חובות והגביהו בין, וואס טייטש אזוי? מיין קו האט געדעמעדזשט און איך דארף יעצט באצאלן פון די קו אליינס, קומען אנדערע בעלי חובות און זאגן האלא האלא גייט מיר נישט אן קיין נייע עקסידענטס וואס דו האסט געמאכט אונז האמיר א לאון, וועסט מיר באצאלן די לאון און נאכדעם וועסטו דילן מיט דיינע עקסידענטס. איז בין חב עד שלא הזיק בין הזיק עד שלא חב, גייט מיך נישט אן די לאון צו ס'איז געווען פאר די דעמעדזש צו נאך די דעמעדזש, לא עשו ולא כלום, זיי קענען אוועקנעמען די קו, זיי מוזן עס שיינערהייט צוריקגעבן, ווייל ס' די תורה איז וויכטיגער ער זאל באצאלן זיין דעמעדזש פון די קו, לפי שאין משתלם אלא מגופו, וויבאלד די תורה זאגט אז די דעמעדזש מוז באצאלן ווערן פון די פיזיקל קו, איז אלע בעלי חובות זאלן ווארטן, די קו געהערט פאר די דעמעדזש. מועד שהוזק, דאס איז אלעס א תם, וואס טוט זיך א מועד, א מועד וואס האט געמאכט דעמעדזש, בין שעמד בדין בין שלא עמד בדין, מכרו מכור, הקדישו מוקדש, שחטו ונתנו במתנה מה שעשו עשוי. פארוואס? ווייל א מועד האט דארף מען באצאלן פון גוגל פעי האבן אונז גערעדט סאו די בעל הבית קען עס פארקויפן ער קען עס מקדיש זיין קען טון מיט דעם וואס ער וויל מיט די קו ער דארף באצאלן עניוועיס פון זיין וואלעט. קדמו בעלי חובות והגביהו בין חב עד שלא הזיק בין הזיק עד שלא חב מה שעשו עשוי לפי שאין משתלם אלא מעליה און מ'וועט שוין מארגן און מסביר זיין די ברייתא.